A lu ai shani rai u ga, kabu gara nhtoi hta yawng hte bai hkrum tsup lu ai majaw grai kabu ai. Ya shawng nnan e, anhte Karai Kasang kaw shawng akyu hpyi ap nawng ga. Anhte hpe tsawra ai Yehowa Karai Kasang e, shani shagu na asak hkrung lam hta anhte hpe makawp maga lang wa ai majaw chyeju dum ga ai. Ya dai ni kabu gara ai, chyoi pra kan sa ai laban shani hta rai timung, anhte hpung chyawm ma ni ndai zawn e hkrum tsup let, Karai Kasang a hkrung ai mungga ni, ja jaw mungga ni, ta hpaji mahkawn ni anhte shinghkam la na rai ga ai. Anhte langai hpra hpe chyoi pra wenyi lam woi hpawn ai ya hte kabu gara awng sharawng ai hte shinghkam la lu na chyeju shaman ya rit. Ahkying aten hpe Yesu mying ningsang a shawng nnan akyu hpyi ap nawng da ga ai law. Amen. Dai gaw, dai ni gaw anhte shada da tsawra myit hte karum shingtau na lam ngu ai ga baw hte lakap nna, hpung jawng sharin ai lamang hpe hkawm sa wa na re. Mami, sara num hte rau mahkawn langai mi chyawm sharin la ga i, sara num shawng mahkawn dan na yaw. Gai, mami, mayat sara num sharin mat wa ai mahkawn hpe e, sara num yan hpe lu na, hkan hkan ga ga i. ya hkrum wa yang mung hkum malat yaw, tsawra ai myit hte karum shingtau la ga. Anhte a kru byin hta na ru yang lam ni, gade a majaw, hpa majaw byin ai rai? Na a majaw, nye a majaw kun? Ya hka lam hte kadai tawt lai lu ai n rai, shada da tsawra myit hte pawn ba ga i? Tsawra myit hte, tsawra myit hte yawng, kaji htum ni hpe pawn ba la ga, katsi kaja madun ga. Na a nye a tsawra myit ahkyang nga, tsawra ai myit hte karum la ga, tsawra ai myit hte sha. Na a grup yin, nye a grup yin hpe, yawng pyaw ai ten nga yang she nga na, nang ru yak ai ten hta ngai karum la na, ngai ru yak hkrum wa yang mung hkum malat yaw, tsawra ai myit hte karum shingtau la ga. Anhte a kru byin hta na ru yak lam ni, gade a majaw, hpa majaw byin ai rai? Na a majaw, nye a majaw kun? Ya hka lam hte kadai tawt lai lu ai n rai, shada da tsawra myit hte pawn ba ga i? Tsawra myit hte, tsawra myit hte yawng, kaji htum ni hpe pawn ba la ga, katsi kaja madun ga. Na a nye a tsawra myit ahkyang nga, tsawra ai myit hte karum la ga, tsawra ai myit hte sha. Na a grup yin, nye a grup yin hpe, yawng pyaw ai ten nga yang she nga na, nang ru yak ai ten hta ngai karum la na, ngai ru yak hkrum wa yang mung hkum malat yaw, tsawra ai myit hte karum shingtau la ga. Tsawra ai myit hte karum la ga, tsawra ai myit hte sha. Na a grup yin, nye a grup yin hpe, yawng pyaw ai ten nga yang she nga na, nang ru yak ai ten hta ngai karum la na, ngai ru yak hkrum wa yang mung hkum malat yaw, tsawra ai myit hte karum shingtau la ga. Tsawra ai myit hte karum shingtau la ga. Sama hte rau, ja chyum ga sharin hkam la ga, sai ma shawng kalang hti dan na re. Ja chyum ga, Esaia laika, daw kaba 1, daw kaji 17, kaja ai amu galaw na sharin la mu, dinghpring ai hpe hkan shachyut mu, nni nhkri hkrum ai ni hpe karum mu, jahkrai ma ni a matu tengman ai hku jeyang mu, gaida gaina ni hpe tau mu. Ya gaw, sai ma hte rau bai hti yu ga, Esaia laika, daw kaba 1, daw kaji 17, kaja ai amu galaw na sharin la mu, dinghpring ai hpe hkan shachyut mu, nni nhkri hkrum ai ni hpe karum mu, jahkrai ma ni a matu tengman ai hku jeyang mu, gaida gaina ni hpe tau mu. Tsawra ai ma ni yawng grup yawng ra u ga, dai ni sara num hte rau, Chyum laika hta lawm ai, Yesu sharin ya ai maumwi law law hta na e, tsawra myit hte karum shingtau chye ai, marai langai a lam chyawp sharin la ga i. Chyum laika kaw e Yesu sharin ya ai hta, masha langai mi Yerusalem mare kaw na Yerihko mare de yu wa ai. Lam kaw e, dai wa gaw damya hkrum ai. Dai damya ni gaw shi a palawng ni la kau ya ai, shi hpe e adup zingri nna e ganoi si sayang she tawn kau da ma ai. Dai shaloi hkinjawng langai mi gaw lai wa nna e, dai machyi masha hpe mu nna, n karum la ai sha koi kau da ai. Dai hpang e, Lewi masha langai mi bai lai wa ai. Dai Lewi masha mung, ndai damya hkrum ai wa hpe n karum la ai sha, lai kau da ai. Dai hpang e, Samari langai wa bai lai wa ai. Dai Samari masha wa gaw, ndai damya hkrum ai wa hpe mu dat ai hte shi grai yu matsan dum nna e, shi a numa ni hta e, namman hte e, tsabyi ntsin ni ja ya ai, shi a lawze kaw mung shajawn ai. Rai nna e, grai ndai manam nta langai mi kaw e woi mu wa ai. Hpang jahpawt e, dai manam nta madu hpe e shi gaw gumhpraw lap lahkawng jaw kau da nna e, ndai wa hta e jan ma ai daram ya bai wa jang e nhtang jaw na nga na e htet kau da ai. Ya ndai Yesu sharin ya maumwi gaw ndai hte re, ma ni hpe e hkat san san a yaw. Machyi masha, ndai Yerusalem masha langai mi, Yerusalem kaw na Yerihko de yu wa shaloi, shi gaw damya hkrum ai, shawng nnan e, kadai shawng lai wa kun i? Re ai, hkinjawng shawng lai wa ai. Dai hkinjawng gaw shi hpe e, i karum la ai kun? N karum la ai, lai mu wa ai. Dai hpang e, kadai bai lai mu wa kun i? Re ai, Lewi masha bai lai wa ai. Lewi wa mung shi hpe i karum la ai, n karum la ai, lai mu wa ai. Hpang jahtum kadai wa bai wa ta? Samari re ai, Samari masha wa gaw shi hpe e yu nna grai matsan dum nna e shi hpe karum la ai. Ya anhte ma ni ndai Samari a lam hpe e myit yu ga. Ndai Samari masha gaw ndai damya hkrum ai wa hpe i mu ga kun i? N mu ga ai, shi kalang mung n mu ga ai, shi chye mung n chye ai, shi a manang mung n re ai. Rai timung, shi ndai machyi masha hpe mu dat ai hte shi grai matsan dum mat ai. Matsan dum nna e, shi gaw karum la ai. Shi kalang mung n mu ga ai, chye mung n chye ai, shi a manang mung n re hpe e, shi gaw tsawra myit langai hte sha karum la ai re. Dai ni, anhte ma ni, anhte makau grup yin hta e, anhte chye ni hpe sha karum la na kun? N re ai, anhte chye timung, n chye timung, anhte makau grup yin hta e yak hkak jam jau hkrum ni hpe anhte rau sha karum la ga i? Ndai gaw Yesu tsawra ai kasi kaja re ai law. A lu ai shani rai u ga, ma ni e, dai ni gaw sara num hte rau, tsawra myit hte mungkan hpe e daw jau karum chye ai Mother Teresa lam hpe chyawm sharin hkam la ga i? Mother Teresa gaw kaji ai ten kaw nna mungkan hpe e tsawra myit hte daw jau karum yu ai wa re. Mother Teresa hpe e 1910 ning hta e Macedonia mungdan Skopje mare hta shangai wa ai. Shi gaw matsan mayan hkrum ai ni hpe tsawra myit hte daw jau karum ai lam gaw, dai masha ni hpe Yesu a lam sharin ya ai lam rai nga ai, ngu hkam la da ai wa mung re. Dai majaw, Mother Teresa gaw shi a asak 18 ning du ai shaloi, Loreto ngu ai mama uhpung kaw nna, India mungdan de sasana galaw na matu sa mat wa ai. India mungdan du ai shaloi, Mother Teresa gaw shawng nnan, jawng sara num magam bungli hpe gun hpai ai. Jawng sara num magam bungli hpe gun hpai nga ai ten hta, India mungdan kata hpyen majan tsin-yam a majaw, matsan mayan hkrum ai, kawsi hpang gara hkrum ai, machyi makaw hkrum ai, kanu kawa n lu masai jahkrai n mai law law hpe mu ai shaloi gaw, dai ni hpe e karum shingtau la na matu, karum ningtum hpung ni hpe mung shi gaw woi awn hpaw hpang mat wa ai. Karum ningtum hpung ni hpe woi hpaw hpang wa ai shaloi, shi hta yak hkak ai lam amyu myu nga ai, shi hpe karum na masha n nga ai, ja gumhpraw sutgan n lu ai, rai timung, Mother Teresa gaw shi nan nan mung, matsan mayan ni hte arau nga nna, dai jahkrai n mai ni hpe daw jau ai, machyi makaw hkrum ai ni hpe tsi gawn lajang ai magam bungli ni hpe galaw woi awn lai wa ai. Dai hta sha n-ga, shi gaw mungdan shara shagu de mung pru hkawm sa nna, matsan mayan ai ni hpe daw jau karum na matu, karum ningtum hpung law law hpe mung woi awn hpaw hpang wa ai. Dai majaw, 1979 ning hta, Mother Teresa hpe mungkan kaw nna me e Peace Nobel Prize ngu ai kumhpa kaba hpe mung shagrau wu ai. Shi gaw dai kumhpa kaw na lu la ai ja gumhpraw ni hpe mung, matsan mayan ai ni hpe karum shingtau na matu, karum ningtum hpung ni hpe alum jaw kau ai. 1997 ning du ai shaloi gaw, Mother Teresa gaw machyi makaw hkrum let n nga mat wa sai. Rai timung, Mother Teresa n nga mat tim, dai ni mungkan hta yawng gaw Mother Teresa hpe tsawra myit a kanu re nga nna, kasi la let shagrau sha-a nga ma ai. Gai taw, ma ni e, sha num nanhte hpe ga san san dat yaw. Mother Teresa gaw kaning re masha ni hpe karum daw jau a ta? Re ai, ma ni grai matsing ai. Mother Teresa gaw machyi makaw hkrum ai ni hpe tsi gawn lajang ai, n lu lu n lu sha matsan mayan ni hpe bau maka ai, jahkrai n mai ni hpe mung bau maka ai magam bungli hpe galaw gun hpai ai wa re. Gai taw, Mother Teresa gaw daw jau karum ai lam hpe gara hku hkam la da ai wa ta? Re ai, Mother Teresa gaw matsan mayan ai ni hpe daw jau karum ai gaw, dai masha ni hpe Madu Yesu a lam sharin ya ai lam re ngu hkam la da ai wa rai nga ai. Dai majaw, anhte ma ni mung tsawra myit hte mungkan hpe e karum shingtau daw jau chye ai Mother Teresa a mai kaja ai kasi hpe yu la nna, anhte a makau grup yin hta mung ap nawng daw jau chye ai ni tai sa wa ga i. A lu ai shani, ya sara num hte rau ta hpaji hpe bai hpaja sa wa ga. Sara num hte rau laika hku, ndai zawn re laika hku kasha langai mi hpe chyawm galaw sa wa ga. Ndai zawn re laika hku kasha galaw na shaloi, ra ai arung arai ni gaw, shawng ninglang Mige laika pa langai mi ra na, nna anhte sen da masai salum, sumla lahkawng ra na, ngut ai hpang e kyep kap ra na, ngut ai hpang e sen tau ra na. Dai ya anhte laika hku kasha langai chyawm galaw na matu, shawng nnan dai laika, dai sau pa hpe lahkawng hpam di hku ga dat ga. Nna, ndai hpe lahkawng hpang di kalang bai hkum ga dat ga. Ngut sai nga yang, ndai laika hku kasha hpe kalang bai, ndai hku bai, maram mara di bai hkum ga dat ga. Dai, ndai sau pa hpe kalang bai hpyen nna, ndai anhte hkum ga da sai ka-ang kaw na hkum ga hkang hpe zen tau hte zen ga. Anhte hkum ga ai shaloi loi na matu, nhtang hku bai hkum ga ga. ngut sai nga yang, ndai ka-ang na laika, ka-ang na hpa hkang hpe tinang hpang hpa gang la nna, makau na hpa hkang yan hpe kayep dat na, kayep dat na, ndai hpe gang kayep kau na, ra tsawm ai laika buk langai byin na matu, bai shara tsawm na ga. Dai ngut sai nga yang, anhte ndai mahka taw hkan e, myit gyap kap hte bai shakap kau ga. Dai ngut sai nga yang, anhte ndai ka-ang yang gaw, anhte zen da ngut sai salum hkrang hpe shakap, maga mi de shakap dat ga. Dai rai sai nga yang, ndai maga de gaw anhte salum hkrang ai sau hkyep hpe shakap sai zawn, ndai maga de gaw mi anhte hkaja da ngut sai chyum daw hpe ka ga. Rai gaw, anhte ma ni htawn sai alu hpe hta shinggyin la na ten re law. Hta shinggyin la alu hpe Karai Kasang kaw e kyu hpyi ap nawng ga. Anhte ma ni hpe galoi mung tsawra let, bausin makaw maga nga ai, atsam Madu, chyeju Madu Karai Kasang wa e, Madu a chyeju hpe ndang tsun hkra shakawn nga ga ai re. Dai ni, chyoi pra la ai laban shani hta e, nang Wa tsawra la ai ma ni, ndai hte mi rau sha hkrum tsup let, nang Wa man hta nawku daw jau lu ai hta n-ga, alu ja gumhpraw ni hpe mung, sak ap nawng nga ga ai law. Sak ap nawng ai, nang Wa tsawra la ai ma ni a myit masin hpe hkap la ya rit, jai lang ya rit, ndai alu gaw n ging n dan, n hkum n tsup na re, Madu Yesu shaging shadan la ya rit law, ngu na, dai Madu Yesu a mying ningsang hta gang let, kyu hpyi ap nawng da ga ai, atsam Madu, chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Dai ni anhte ma ni, Chyum laika mahkawn ni hpe sharin hkam la lu sai, Chyum maumwi ni hpe mung anhte sharin hkam la lu saga ai. Dai hte maren, anhte ma ni mung, tsawra myit hte karum shingtau chye ai Samari zawn, mungkan hpe daw jau chye ai Mother Teresa zawn, anhte ma ni mung, mungkan hpe daw jau ai ni tai sa wa ga law. Anhte akyu hpyi ga. Anhte hpe tsawra myit hte lam woi lakawn ai Madu Yehowa Karai Kasang e, Karai Kasang hpe chyeju dum ga ai law. Anhte hpung jawng sharin ai lamang hpe mung kabu gara hte galaw lu ga ai chyeju dum ai. Anhte ma ni yawng sharin hkam la sai lam hte maren, tatut hkan sa let kau na makau grup yin hta e, matsan mayan hkrum nga ni hpe karum shingtau chye ai ma ni byin tai let, mungkan hpe daw jau lu ai ma ni byin tai lu na matu mung, anhte hpe shaman ya rit. Madu Yesu mying ningsang hta akyu hpyi ap nawng ga ai tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang e. Amen. Ma ni hpe lam dan lam yit na n hkraw ai lam shagu kaw na shagung shaban shalawt nga ai Madu Yesu Hkristu kaw na akyu ara, ma ni a ntsa galoi mung htak n chye htum n chye tawn da nga shawang tsawra myit hte, chyoi pra ai wenyi a kanawn mazum mahku mara ai chyeju gaw, dai ni hpung jawng hta sa du sharin hkam la sai ma ni yawng a ntsa mung, ma ni hpe sharin jahpat sai sara num sara la ni yawng a ntsa mung, ma ni hpe shangai shaprat ai chyinghkai kanu kawa ni yawng a ntsa, dai Madu kaw na kabu gara myit sim myit sa ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju gaw ya kaw na htani htana prat dingsa, tutnawng anhte hte rau anga nga shangun ya ma ga law. Amen. Tsawra ai myit hte karum la ga, tsawra ai myit hte sha. Na a grup yin, nye a grup yin hpe, yawng pyaw ai ten nga yang she nga na, nang ru yak ai ten hta ngai karum la na, ngai ru yak hkrum wa yang mung hkum malap yawng, tsawra ai myit hte karum shingtau la ga.